juures tõotame. Tõotame. Austada oma kooli lippu, isa maad ja ema keelt. Olla head, tublid ja targad. Teha kõik selleks, et koolielu saaks ladus ja lahe, ilus ja sõbralik. Kasvatada endis julgust, headust ja ligimesarmastust. Vältida julmust, ülbust ja tänamatust. Tõotame! Tõotame! Soovime, et selle lipu alla koonduvad kõik Saue gümnaasiumi eilsed, tänased ja homsed õpilased ja õpetajad. Et lipul olev sõnum, mente et korde, mõistuse südamega, oleks meile saatjaks kogu eluks. Soovime kanda seda lippu väärikuse ja uhkusega. Ikka mente et korde. Saue gümnaasiumi 30. lennu lõpuaktuse avamiseks on sõna kooli direktoril Jaan Palumetsal. Lugupeetud koolilõpetajad, meie austatud 30. lend, austatud linnapea, aselinnapea, lapsevanemad, õpetajad ja külalised. Riigi eksamitega see algab ning kestab läbi kogu elu. Mida edasi, seda kõrgemale tõuseb lett ja mida kõrgemal see on, seda vähem on loota, et keegi kordamisküsimused ette annab või eksameelseid konsultatsioone korraldab. Igaüks ületab ennast omal kombel ja omal ajal ja igaüks kogeb ka omamoodi eksameromantikat. Riigi ja kooli eksamitest ja eksamitulemustest kõik ju alles algab. Keskkool ja ülikool on ju eluetapid, mis annavad tohutult teadmisi ja kogemusi. Nende aastate vältel õpib inimene olema taktitundeline, ta oskab näha teisi inimesi enda kõrval ja arvestada nendega. Terviklikku maailmapildi kogemused ja põhimõtted saame suuremas osas just koolist. Kool õpetab inimest hindama paljusid asju, mis varem näisid võib olla vähem tähtsatena ning annab oskuse ka maailma asjades kaasa rääkida. Kriitika meeli ja analüüsi oskus on omadused, mida pole võimalik väljendada ilma, et me teaksime asjade olemust. Inimene on tark kord elus, gümnaasiumi lõpetades, sest ilmselt ei õpida enam kunagi nii laiapõhjaliselt erinevaid aineid korraga. Ka mina olen pidanud kooli muust maailmast haritumaks keskkonnaks. Siin tegeletakse päevast päeva vahetult haridusega, intelligentsi vormimisega. Saades iga päev teada midagi uut, muututakse rikkamaks. Hea on ju vaimselt rikast inimestega koos olla ja 12 aastat olete te seda teed käinud koos inimestega, kes on nii nutikad kui ka püüdlikud. Te olete õppinud, et kui teid ümbritsevad targad inimesed, on väga raske teha rumalaid otsuseid. Keeruline on ju arukate seas ise rumalaks jääda. Sestap on kahjuga ära minna. Te olete ära teinud suure töö ning seda tõendavad teile täna kätte antavad küpsustunnistused. Tahaksin täna esile tõsta järgmisi abituriente. 12. A-klass. Täna auklasustame kuldmedaliga Helen Urvat, Merjam Männistet, Karin Kanamäed, hõbemedaliga aga Sten-Erik Outpuud. Aktiivselt osalesid õpilasesinduse töös Kerstilis Vim, Angela Siimon. Oodatud olid Piia Kukkoneni, Karl Voldemar Palmi, Kerstilis Vimi ja Angela Siimoni artiklid koolilehele. Koolilehte ilmestasid ka Liis-Marleen Verilask ja Kooviksid. Kooli noortekooli tegevuses osalesid aktiivselt Sten-Eri Kaumpu, Tanel Martin Tambek, Robert Ladva ja Angela Siimon.
Nii koolispordis kui ka vabariigi tasemel paistis silma Marko Maivel 12. peegles. Autasustame täna hõbemedaliga Mari Kukermani. Koolilehele tegi aktiivset koostööd Joosep Kuusk. Õpilasesinduse töös osalesid Mari Kukerman ja Hanna Vaiklo. Klassitegevustes lõid aktiivselt kaasa Maarja Männik, Kertu Kuusma ja Kristin Keeli Kuning. Mälumänguritena paistsid silma Joosep Kuusk, Vallo Arukaevu, Mari Kukerman, Hanna Vaiklo, Artu Mattias Jauhiainen. Koolispordis olid esirinnas Janno Maivel ja Artu Mattias Jauhiainen. Võib vist täna täie kindlusega öelda, et mõlemad klassid olid üksmeelsed ja sõbralikud. Tahan veel öelda, et hoolimata sellest, millise tunnistusega te täna siit lahkute, on iga üks teie seas eriline. President Lennart Meri ütles 1997. aastal ühes oma kõnes noortele inimestele. Te peaksite praegu väga tugevasti tundma, et mõned lähevad seda teed, mõned lähevad seda teed ja mõned lähevad hoopis seda teed. Sest praegu, rohkem kui kunagi tulevikus või rohkem kui kunagi minevikus, on see lause, et kõik teed on teile lahti, õige lause. Ja Ameerika tänapäevakirjanik Erika Jong on öelnud, igal ühel on oma anne, harv on vaid julgus järgneda andele pimedusse, kuhu see viib. Soovin teile kõigile julgust vaadata südamega. Ärge hinnake ennast ja reisi vaid selle järgi, mida on võimalik käega või silmaga mõõta. Koolitee on pikk ja vahel ka kõnklik, mätas siin ja teine seal, kuid lõpuks saab see tee ikkagi läbi. Kooliaeg teeb inimesed nooreks ja vahel ka ulakateks. Vanaks ei tee mitte aga aeg, vaid sellele mõtlemine. Kool, see on õige eelkõige oma inimeste nägu. Koolipere muudab iga kooli Eestimaal omanäoliseks. Abiturendid on selles mõttes alati olnud erilisel kohal. Nendel on au kanda väga suurt kohustust. Iga lennuga, mis lahkub, on läinud ka killuke kooli iseloomu. Kindlasti tunnetavad muutusiga õpetajad, kõik need arvukad lennud, on sellega poolest midagi endast maha jätnud. Midagi nii erandlikku, mida järele tuleb, enesekindel noorus ära kaotada ei saa. Nii on ka meie tänane 30. lend suutnud jätta siia oma jälje. Te olete kindlasti aidanud koolil muutuda paremaks ja küllap võib kool ka tulevikus teie üle uhke olla. Austatud õpetajad! Täna olete teile saatmas järgmist lendu oma õpilasi, kuid mis neist tegelikult saab, selgub alles aastate pärast. Täna saame võrrelda vaid neid konkreetseid teadmisi, mida te ühe või teise aine kohta olete annud, kuid tegelikult olete neile noortele inimestele annud ka kaasa palju seda, mis on silmale nähtav. Tänan teid selle raske, kuid tänuväärse töö eest. Austatud abituriendid, haritus tähendab süstemaatilist hariduse omandamist ka siis, kui kool läbi. Küllap peab tarkust elu lõpine jahtima. Tarkustist ei saagi keegi kunagi kätte, aga tark on see, kes seda sihikindlat jahtab. Lugupeetud abituriendid, soovin teile sihikindlust eesmärkide saavutamisel
tahtmist õppida elult ja oskusi teha õigeid valikuid ja õnne gümnaasiumi lõpetamise puhul. Ja ikka ja alati mentajad korda, ikka ja alati mõistuse ja südamega. Aitäh! Saue gümnaasiumi direktori käskkirja loeb ette õppeala juhataja Karmi Rumm. Saue gümnaasiumi direktori käskkiri, mis on välja antud 21. juunil 2017. aastal gümnaasiumi lõpetamise kohta. Lähtudes põhikooli ja gümnaasiumi seadusest ja Saue gümnaasiumi õppenõukogu otsusest, anda välja gümnaasiumi lõputunnistus ning autasustada kuldmedaliga järgmisi 12. A-klassi õpilasi. Karin Kanamäe. Tunnustatakse Karinit väga hea kiituskirjaga väga hea õppimise eest ja kiituskirjaga väga heade tulemuste eest geograafias, eesti keeles ja kirjanduses. Saue linnavalitsus tunnustab rahalise kingitusega väärtuses 300 eurot. Saue gümnaasiumi tänukiri Heidi ja Tarmo Karamäele. Kiituskirjaga väga hea õppimise eest. Saue linnavalitsus tunnustab rahalise kingitusega väärtuses 300 eurot. Saue gümnaasiumi tänukiri Riina Reimanile ja Jaago Männistele. Ning autasustada kuldmedaliga 12. A-klassi õpilas Helen Urva. Lisaks tunnustatakse Helenit kiituskirjaga väga hea õppimise eest ja kiituskirjaga väga heade tulemuste eest matemaatikas. Saue linnavalitsus tunnustab rahalise kingitusega väärtuses 300 eurot. Saue gümnaasium tänab Ele Reimu Lepistet ja Urmas Urvan.
välja anda gümnaasiumi lõputunnistus ning autasustada õpemedaliga 12. A-klassi õpilast Sten Erik Aupu. Lisaks tunnustatakse teda kiituskirjaga väga hea õppimise eest, kiituskirjaga väga heade tulemuste eest keemias ja Saue gümnaasiumi tänukirjaga osalemise eest kooli noortekoori tegevuses. Saue linnavalitsus tunnustab rahalise kingitusega väärtuses 200 eurot. Saue gümnaasiumi tänukiri Jaana ja Ragnar Aupule. Gümnaasiumi lõputunnistused järgmistele 12. A-klassi õpilastele. Merilin Ainsalu. Kõik hinded 4 ja 5, teda tunnustatakse Saue gümnaasiumi kiituskirjaga. Saue gümnaasiumi täna Katrin ja Kaido Annikati. Hinded 4 ja 5, teda tunnustatakse Saue gümnaasiumi kiituskirjaga. Saue gümnaasium täna Kärt ja Lauri Kalkor. Thank you.
Kristoffer Kasteheim. Harjumaa spordiliidu tänukirjaga silmapaistvate sportlike saavutuste eest. Robert Ladva. Lõputunnistusel kõik hinded 4 ja 5. Tunnustatakse Saue gümnaasiumi kiituskirjaga ja Saue gümnaasiumi tänukirjaga osalemise eest kooli noortekoori tegevuses. Saue gümnaasiumi tänukiri Virge ja Argo Ladvale. Lanno. Henrik Laretei. Lõputunnistusel kõik hinded 4 ja 5 ja teda tunnustatakse Saue gümnaasiumi kiituskirjaga. Saue gümnaasiumi tänukiri Merle ja Veiko Larateiga. Sandra Lepik. Laura-Liisa Liiu. Kristin Liiva. Harjumaa spordiliidu tänukirjaga silmapaistvate sportlike saavutuste eest. Eliise Lind.
ettevalmistusel kõik hinded 4 ja 5 ja teda tunnustatakse Saue gümnaasiumi kiituskirjaga. Saue gümnaasium tänab Agnes ja Rain Palmi. Ketteril on lõputunnistusel kõik hinded 4 ja 5 ning teda tunnustatakse Saue gümnaasiumi kiituskirjaga. Saue gümnaasium tänab Tuuli ja Valeri Misel. Kõik hinded 4 ja 5 ning teda tunnustatakse Saue gümnaasiumi kiituskirjaga. Saue gümnaasiumi tänukiri Mairi ja Ivar Pajolani. Osalemise eest kooli ajalehes Pikker toimetuse töös. Mario Palumets. Pia Pukkonen. Pia on
tunnistusel kõik hinded 4 ja 5. Teda tunnustatakse Saue gümnaasiumi kiituskirjaga ja tänukirjaga osalemise eest kooli ajalehe spikker toimetuse töös. Saue gümnaasium tänab Mari ja Eduard Pukkoneni. Saar. Gretel on lõputunnistusel kõik hinded 4 ja 5 ja teda tunnustatakse Saue gümnaasiumi kiituskirjaga. Saue gümnaasium tänab Ulvi Karme Möllerit ja Enn Saar. Tänukirjaga osalemise eest kooli noortekooli tegevuses. Kristjan Skuntans. Kristjanil on lõputunnistusel kõik hinded 4 ja 5 ning teda tunnustatakse Saue gümnaasiumi kiituskirjaga. Saue gümnaasiumi tänukiri Katri Taile ja Madis Ploopula. Saue gümnaasiumi kiituskirjaga ja kiituskirjaga väga heade tulemuste eest bioloogias ja geograafias ning Saue gümnaasiumi tänukirjaga osalemise eest kooli noortekooli tegevuses.
Saue gümnaasiumi tänukiri Laidi Paalbergile ja Arvo Johannes Tammekule. Toimetuse töös. Kesti-Liis Vimm. Lõputunnistusel kõik hinded 4 ja 5. Teda tunnustatakse Saue gümnaasiumi kiituskirjaga, Saue gümnaasiumi tänukirjaga osalemise eest Saue gümnaasiumi õpilasesinduse töös, kooli noortekooli ning kooli ajalehe spikker toimetuse töös. Saue gümnaasiumi tänukiri Tiina ja Tanel. Kristjanil on lõputunnistusel kõik hinded 4 ja 5. Teda tunnustatakse Saue gümnaasiumi kiituskirjaga ja kiituskirjaga väga heade tulemuste eest inglise keeles. Ja loomulikult ka Saue gümnaasiumi tänukiri Tiina ja Tanel. Gümnaasium tänab 12. aastaklassi juhataja õpetaja Külli Viita. Tarkus on nagu jõgi. Mida sügavam ta on, seda vähem ta teeb häält. Aitäh sulle!
Lähtudes põhikooli ja gümnaasiumi seadusest ning Saue gümnaasiumi õppenõukogu otsusest, anda välja gümnaasiumi lõputunnistus ning autasustada hõbemedaliga 12. B-klassi õpilast Mari Kukkermann. Lisaks tunnustatakse teda kiituskirjaga väga hea õppimise eest ja kooli tänukirjaga osalemise eest Saue gümnaasiumi õpilasesinduse töös. Saue linnavalitsus tunnustab rahalise kingitusega väärtuses 200 eurot. Anda välja gümnaasiumi lõputunnistused järgmistele 12. B-klassi õpilastele. Vallo Arukaev. Tunnustatakse kiituskirjaga väga heade tulemuste eest geograafias. Arto Mattias Jaak Jainen. Rainer Edward Kai. Birgit Kraavik. Kristin Kelly Kuning. Joosep Kuust. Joosepil on lõputunnistusel kõik hinded 4 ja 5, teda tunnustatakse Saue gümnaasiumi kiituskirjaga ja tänukirjaga osalemise eest kooli ajalehe spikker toimetuse töös. Saue gümnaasiumi tänukiri Ainike Allale ja Marko Kusele. Laurents.
Liiset Lihtvelk. Janno Maivel. Maria Männik. Martin Ojasalu. Anette Paalman. Katrin Rannamägi. Markus Saar. Silvia Ulrike Sihver. Laura Tõnismaa. Anna Vaiklo. Hannal on lõputunnistusel kõik hinded 4 ja 5. Teda tunnustatakse Saue Gümnaasiumi kiituskirjaga, kiituskirjaga väga heade tulemustest vene keeles ja tänukirjaga osalemise eest Saue Gümnaasiumi õpilasesinduse ja kooli noortekooli tegevuses. Saue Gümnaasiumi tänukiri Epp Karin ja Andrus Vaikmaa. Tahan tänada ka 12. B-klassi õpetajat Kadakat ja anda talle üle mälestuseks selline raamat, kuhu on sisse kirjutatud. Ükski teadmine pole midagi vähe, kui seda ei saa jagada. Aitäh!
Siin on tõeliselt tubli järelkasv vähemalt ajakirjandusele. Aga see selleks. Järjekordne lend meie gümnaasiumi lõpetajatest on jõudnud, kui nüüd kasutada sporditehnoloogiat, vahefinisisse. Miks vahefinisisse? Üha rohkem on ühiskond, seal hulgas ka noored, hakanud aru saama, et gümnaasiumiaste ei saa olla lapsepõlve pikendus, vaid tõsine samm teel täiskasvanuks saamisel. Kui teid armsad lõpetajad 11 aastat jällegi 10 kuud tagasi tõid selle kooli uksest esmakordselt sisse teie vanemad, siis 9 aastat hiljem seisite te dilemma ees. Kas jätkata õpinguid kutseharidussüsteemis, et saada heaks spetsialistiks mõnel elualal või siis jätkata õpinguid gümnaasiumis, silme ees terendamas ülikool koduvabariigis või piiri taga. Teie tegite toona oma valiku. Kas see oli teie enda või teie vanemate soov, sõbra või sõbranna soovitus või mõni kolmas põhjus, kui te tegite selle valiku? Sest peale hakkas kõik sõltuma juba teist endast. Enam ei õppinud te vanematele ega õpetajatele, vaid ikka ainult enda tarbeks. Kuid kindlasti tundsid vanemad ja õpetajad teie edusammudest siirast rõõmu ja küllap ka kannustasid teid. Umbes kuu aega tagasi oli mul väga meeldiv kohtumine mõne tänaste lõpetavate noorte ja nende vanematega. Ja ma pean tunnistama, et olin väga liigutatud sellest pildist, kui uhked on nad oma tublide laste üle. Usun, et see uhkuse tunne valdab täna kõikide siin viivivate vanemate, lõpetajate vanemaid, kus iganes nad ka ei viiviks. Kuid selle vahefinissi tulemus on märgilise tähtsusega vaid teile, tänased lõpetajad. See saab olema stardipakuks järgmistele, suurematele ja väiksematele etappidele teie elus. Tänane lõpuaktus ei ole ilmselt koht, kus teile õpetussõnu jagada. Need juhised saite pigem nende 3 aasta jooksul, mis te õppisite. Rõhutan õppisite, mitte ei veetnud meie gümnaasiumi seinte vahel. Nüüd on aeg hakata
tegutsema nende juhiste järgi ja püüelda selle poole, mida te endale 3 aastat tagasi seadsite. Suur tänu teile, meie kooli õpetajad, suur tänu teile, tänaste lõpetaja vanemad ja tuult tiibadesse teile tänased lõpetajad ja täitugu teie unistused. Aitäh! Ära saata Saue gümnaasiumi 30. lennu vilistlased pikale, kärestikulisele, aga samas ka huvitekitavale eluteele. On möödunud üsnagi pikka aeg esimeses sammus siia koolimajja. Saades oma esimese abitsa, mida kõik hoidsid nagu oma viimselt leivaraasukest, kuid noorena ei saanud sedast aru, miks, öeldi lihtsalt, et tee seda. Kuigi see abits, mis 12 aastat tagasi enda käes hoidsime, oli alustuseks sellele, et me viime sellega lõpune. Ehk mul on ülimalt hea meel näha, et meid on täna siin üsnagi palju. Et saame üheskoos veel viimset korda meie enda koolimajas olla. Aega veeta, vanu mälestusi jagada ning niisama tühja tähve ajada, sest nii paljud aastate jooksul tekkinud mälupilte, rõõmu ja naeruhetki, emotsioonidest ülekülvatuid momente ja ettevõtmisi ei oska mina ja ma arvan, et mitte keegi muu siin selle väikese aktuse jooksul sõnadesse panna. Need rõõmu ja vahepeal ka vaenurohked aastad on möödunud üsna mitmegi arvates silmapilkselt, kuigi oleme siin veetud üle poole oma elust. Kuna lõpetamisel on see tänamise rituaal üsnagi popiks saanud, siis kõigepealt alustaksin meie kallitest õpetajatest. Mitte et niisama nii öelda kelbast ajada, vaid ma arvan, et kõned on meie lennu kõigi inimeste südametest. Armsad õpetajad, 12 aasta jooksul on meile teid palju olnud ning kindlasti on iga üks meile millegi poolest väga hästi meelde jäänud. Samuti suudama kõiki neid ägedaid lugusid ja tunnistatud nalju ära mainida, kuid igal juhul jääme me neile tagasi mõtlema ja päris pikaks ajaks ka lugusi rääkima. Suurimad tänud teile, et pole meid mitte ainult õpetanud, vaid ka elutarkust jaganud. Kindlasti on ka teil tekinud hommikuti tunne, täna ma ei viitsi minna, tahaks magada, ei viitsi nende laliselate lastega jageleda. Tekinud tunne alla anda, tekinud tunne vanduda, öelda välja, mis te tõsiselt tahate. Kuid ülima professionaalsuse tasemel olete te ikkagi kohale tulnud. Te pole alla andnud ning samuti karmimad sõnad endale hoidnud, kui siis vahepeal ainult natukene häält tõstnud. Kuid ma arvan, et ka meie oleme teile mingil määral saanud südamelähedasteks nende aastate jooksul, et väga pikka vihade pidada ei suuda, kui üldse. Kindlasti räägite ka teie huvitavaid lugusi veel edasi klassireisidest, lõputust jututamisest tunnist ning kooli peal korraldatud pahandustest, mille poolest ma arvan, et meie lend on teile võib-olla kõige rohkem meelde jäänud. Tahaksin tänada meie klassivahatajaid, õpetaja Kadakat ja õpetaja Vitat, kes on meiega eriti palju vaeva näinud, et me koolist ei puuduks, oma hinded ära parandaks ning linna peal koos klassi kõik ka korralikult käituks. Tahaksime tänada õpetaja Alli Salusart, kes tundub mitte kunagi alla andvat. Teie oskus õpetada on midagi ulmelist ja ma siiralt loodaks, et te teete seda veel pikalt. Palun aplaus Allile! Tahaksin tänada veel õpetaja Marlen Bruunleppa, kelle tunnist võeti kaasa lai silmaring, ma loodaks, sarkastiliste naljade tegemise oskuse ning mingil määral ka õige kirja võib olla. Ja õpetaja Heiti Lumiste, te ikka ei vasta kunagi vananevat. Mõned meist on teadnud teid 5-aastasest alates, kui esimest korda kummi jalgpalliga lasteaias jalgpalli mängisime. Mil keegi teadnud, et teid näeme veel üle 10 aasta, mis oligi hea, sest paremat kehalis õpetajat annab olla. Aplaus!
Kõiki nimesid ma kahjuks ei jõuaks ära mainida. Seega ma tänan kõiki õpetajad, kes te nende aastate jooksul olete meid õpetanud, harinud, keelanud, julgustanud, mõtlema pannud ja palju muud. Sest tänu teile oleme me täna siin. Suurimad tänud teile. Aplaus õpetajad. Kallid lennukaaslased, tahaksin tänada samuti ka teie kõige vanemaid ja sugulasi, kes teid on üles kasvatanud, teid eksiteedelt välja aidanud, teid innustanud ning teie kõrval olnud, mis tahes ka juhtunud on. Lugupeetud lapsevanemad, tänu teile oleme just siin ja just praegu. Tänu teile on igast inimesest kujunenud omapoodi isiksus kui killuke peeglist, mis kokku moodustavad terviku 30. lennu. Kallid klassi ja paralleelklassi kaaslase oleme veetnud koos 12 aastat, mõndadega vähem, mõndadega rohkem. Osadega teist kohtusime juba lasteaias ning ülimalt vahva on olnud näha, kuidas kõikides teist on kujunenud erinevad täiskasvunud inimesed, kuigi vahepeal lööb sisse ka natukene lapseliku ulakust. Vahepeal tundub isegi, et meist ei saagi vist kunagi normaalsed ühiskonna liikmed, kuid isegi vahepeal teatud olukordades suudame ennast üsnagi normaalselt üleval pidada. Teie, kes on hiljem meie lennuga ühinenud, on samamoodi olnud väga kuulid aastat teiega ning mul on väga hea meel, et te gümnaasiumi teeks just selle kooli valisite. Sooviksin teile kõigile jõudu ja jaksu. Mõelge enne kooliastumist kindlasti läbi. Kas see on just teile? Ärge andke alla, püüdes kinni oma unistusi ja ärge kartke kõrgalt lennata. Proovige edasiselt võimalikult palju sooritada teadlikke vigu, sest nagu me teame, enda vigadest õpime me kõige rohkem. Pärast tänast lähevad üsna paljugi meie teedest lahku. Seega pärast aktust lähme teeme veel ühe vägava pildi ja õhtul teeme ühe korraliku pummelugi. Jõudu ja jaksu teile kõigile. Edasises elus, olge mõnusad. Aitäh! Lapsevanemate nimel kõneleb Elina Siimann. Kõigepealt Marjale ja kõikile teile lohutuseks, et ei, te olete täiesti korralikud ühiskonna liikmed. Te lihtsalt olete see uus Z-generatsioon, no see kuulus ja see natukene vahel ka kurikuulus, et te olete lihtsalt uut moodi äge põlvkond. Te olete noored, kes on põhjustanud selle vanema põlvkonna seas hästi palju segadust, hästi palju arutelusid. Teie vanemad, teie õpetajad, teie tööandjad räägivad palju. Ja miks nad seda räägivad? Ma arvan, et sellel on kolm põhjust. Esiteks, te olete eneseteadlikud, väga informeeritud, selge ja loogilise mõtlemisega ratsionaalsed. Te julgete oma seisukohti ja mõtteid välja öelda. Sool, sarkasm, oma maailmavaadete nii-öelda jutumärkides jagamine. Need on teie enda iseloomustused, mida te oma klassikaaslaste kohta olete andnud. Teiseks ma arvan, et teie motivatsiooniallikad, ehk et need asjad, mis teid motiveerivad, on teissugused kui varasematel põlvkondadel. President Kersti Kaljulaid ütles hiljuti tööandjate keskliidu 100. juubeli aasta konverentsi selliselt. Me teadsime väga hästi, kuidas rajada tarbimisühiskonda, aga me ei oska arvestada uue põlvkonna ratsionaalsusega. Kui vanasti töötas head palka saav inimene rahulikult oma töökohal edasi, kogus raha, ostis näiteks uuema ja suurema auto, siis noored enam ei teeni. See on tööandjate vaade. Kuna ma olen töötanud 10 aastat inimestega personaalivaldkonnas, siis ma olen presidendiga väga nõus. Et te olete valmis ja motiveeritud tegema tööd, aga seda mitte selleks, et materiaalsete asjadega ümbritseda, vaid selleks, et tegeleda vabal ajal sellega, mis meeldib, hobid, sõbrad, aeg ise endale. Ja te tahate teha tööd sellel ajal ja seal, kus teile sobib ja meeldib. Ja kolmandaks, te olete elanud ühiskonnas, kus info jookseb teile põhimõtteliselt sülle. Te peate selleks vaid mõne sõrme vajutuse tegema.
See aga tähendab, et te leiate vastused kõikidele küsimustele ise ja kohe ja te ei pea sellepärast näiteks minema vanemate juurde või vahel ka õpetajate juurde. Ja see annab teile palju laiema maailmapildi ja te oskate teha asju teisiti, kui seni on tehtud. Ja see ongi see, mis seda, ilmselt seda segadust tekitab. Aga mina arvan, et nii peabki olema. Teie teadlikkus asjadest ja julgus seda välja öelda on äge, päriselt äge. See arendab meid, vanemaid, palju rohkem, kui me võib-olla ise endale seda tunnistadagi tahame. Mul on olnud Angelaga kodus päris palju tuliseid vaidluseid igasugustel teemadel. Me läheme mõlemad nii-öelda kettasse, siis me lõpetame selle vaidluse, siis me mossitame natukene, aga vähemalt mulle need vaidlused meeldivad. Need on põnevad, need harivad mind ennast. Ja noh, eks ma siis natukene katsetan ka oma tööks vajalik asju ikka ju oma laste peal, kelle peal siis veel. Aga tegelikult on veel üks asi, neljas asi. Ja see on tegelikult kõige olulisem. Te olete hoolivad ja kokkuhoidvad. Te julgete oma sõpru ja kaaslasi küll kritiseerida, kuid te näete neis ka häid külgi. Ja mis veel eriti tähtis, te aksepteerite neid sellistena, nagu nad on. Kuigi ma teadsin seda ka varem, siis teie lõpuraamatut lugedes sain ma sellele nagu tõsise kinnituse. Austatud klassijuhatajad ja kogu õpetajate pere. Nagu Maarja juba ise ka ütles, et ega nende istuvatel, siin istuvate noortega kerge pole olnud. Ausena ei ole olnud. Aga ma tean seda, et nad on teilt ja teie abiga väga palju õppinud. Ja ma usun, et see on natukene ka vastupidi, et noored on teist samuti õpetanud ja arendanud. Et suur aitäh teile selle eest. Ja ma soovin teile edaspidiseks kannatlikkust ja avatud meelt, et veel ja veel neid lendusid siit ellu saata. Ja head vanemad, on ju me oleme tublid olnud. Et see ei saa ju olla kuidagi teisiti, kui meil on sellised lapsed, vabandust, aga meile te jäte lasteks alati. Ja. Hoolimata infoühiskonnast ja tohutust infotulvast ning kõikidest välistest mõjutavatest asjadest saavad lapsed oma väärtushinnanguid ja elualustalad ju ikkagi kodust. Ja minu arvates on meie lastel need õiges paigas. Järelikult oleme olnud tublid ja hästi hakkama saanud. Aga kokkuvõtteks, armsed lõpetajad, ma soovin teile ilusat tänast päeva, palju õnne gümnaasiumi ehk et selle tähtsa eluetappi lõpukuhul. Olge ikka samasugused edasi, liikuga oma unistuste suunas ja tehke neid asju, mis teid päriselt õnnelikuks teevad. Lugesin teie lõpuraamatut ja tuleb tunnistada, et ma vajasin seal nii mõneski väljendist arusaamiseks nii-öelda tõlki. Ja üks nendest väljenditest oli see raamatu tagakaanel ja see läheb kokku ka väga hästi sellise tänase õhtuga ja selle pummelungiga, millest Maarja rääkis, nii et ma lõpetan nüüd siin kohal siis ära, et hashtag pamellu. Abitskaelas järelus võõ